That was the first one. Sa ga ri ma sa ma ga ri sa ma ga ma pa ni da sa sa da ni pa sa pa da ni sa pa da pa ma re ga sa sa ga re ma sa ma ga re sa ma ga ma pa ni da sa sa da ni pa sa pa da ni sa pa da pa ma re ga sa sa ga re ma sa ma ga re sa ma ga ma pa ni da sa sa da ni pa sa pa da ni sa pa da pa ma re ga sa. Second. Sa ga re ma re ma ga pa ga pa ma da pa ni da sa sa da ni pa ni pa da ma da ma pa ga ma re ga sa sa ga ri ma ri ma ga pa ma da pa ni da sa sa da ni pa da ma pa ga ma ri ga sa sa ga ri ma ri ga pa ma da pa ni da sa sa da ni pa da ma pa ga ma ri ga sa. Third one. Sa pa ma ga sa ma ga ri ga pa ma da pa ni da sa sa ma pa da sa pa da ni da ma pa ga ma re ga sa sa pa ma ga sa ma ga ri ga pa ma da pa ni da sa sa ma pa da sa pa da ni da ma pa ga ma ri ga sa sa pa ma ga sa ma ga ri ga pa ma da pa ni da sa sa ma pa da sa pa da ni da ma pa ga ma ri ga sa. Fourth one. Sa ma ga ma ga pa ma pa ma ni da ni pa sa ni sa sa pa da pa da ma pa ma pa re ga re ma sa re sa sa ma ga ma ga pa ma pa ma ni da ni pa sa ni sa sa pa da pa da ma pa ma pa re ga re ma sa re sa sa ma ga ma ga pa ma pa ma ni da ni pa sa ni sa sa pa da ma pa ma pa ri ga ri ma ga ri sa.